Mi vecina y yo, cuando se cocinaba en el asador, como ella está ocupada haciendo yo no sé qué, me pidió que la ayudara y me dijo, ande usted. Por favor, muéveme pollo, por favor, muéveme pollo, por favor, muéveme pollo, déjame el asador. Ah, la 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 la, ah, la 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 la, ah, la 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 la, ah, la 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 la. Seguimos platicando en qué situación, déjame cambiarla por educación. Seguimos platicando en qué situación, déjame cambiarla por educación. En eso se ve el marido, ahí la cosa cambió, porque él me pidió lo mismo y es que sí no me gustó.